أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Syukur dan jubuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan hatai meng syukur dan jubuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Trai čini čikal semlăng i napak nit reboh trai. Inen telau meng tmơ nao segeng pak waktu malam ni. Inen lăn kơ telam tmơ nao telam segeng kơ trai. Yau i nit trai, yau paphao nit reboh trai. Đơmbai prai pil welia kông trai čơmnai. Nên ñu tơtul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pil welia kông trai čơmnai. Mơ̆ng waktu hasa, napak waktu hasa kơ sakhem lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆. Inen tơ yau i nit trai, pet nit trai mă kơni năn tơpă tơpai. Ikhlas nao jubuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yau năn gai trai syukur dan jubuk nikmat-nikmat kông Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tal mĕ pak trai, či biseh nikmat kông trai hŭ ai kơphip. Tông pih kâo kơnă kăm ka ten ahli pŭ plai, pơngkơt hasa majlis taklim, tuah ilmu, swaing tuah ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inen pil welia kông trai čơmnai mai ti waktu ni kơ trai tơtul hŭ tua pahla, rơkâo tua nikmat. Ti sa ñu nikmat, rơkâo pahla trai semiang berjemaah sepi hơngkau. Ti tua ñu trai hŭ pahla majlis ilmu. Inen ha pil welia kông trai mai pak masa ni trai ai tơtul hŭ tua pahla, tua nikmat kông Allah Subhanahu wa Ta'ala prai kơ trai. Ti sa ñu pahla trai semiang berjemaah, ti tua ñu trai hŭ pahla mơkŭ ilmu rơbah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inen hadis čumwing haki ung trai mjai pak waktu malam ni kơ pia sămdai rơbah Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat mơ̆ng Anas ibnu Malik radhiyallahu ta'ala anhu, khadim Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. Nabi sallallahu alaihi wasallam kơ lĕ hŭ ka hŭ iman ôh. Hŭ iman ôh lơbi ni makna ñu hŭ ka sempurna pao iman ôh sa orang Muslim mă kơni năn. حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Sehingga sa orang Muslim mă kơni năn ñu gơnam hatian Islam rơbah ñu, Yua kơ ñu gơnam gŭm ñu eng gai. Ong-ong hơtian-hơtian muslimin kông lu hormat. Ti zaman drei găl gai ni, ilĕ zaman tatbik, zaman kông drei djă anuwat, zaman pil wilia kông drei djă ngă. Phiă lu hukum ahkam rơbŏh Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ drei thâo. Inăn hơtai mơ̆ng drei thâo ploh Islam tiêm tiê brei drei ngă ñu. Nah, sasana Islam hŭk kăn ta đơ drei na tuah pơmôl ilmu ploh mai, drei mŭ măm piah, drei hŭ anuwat ôh năn ôh. Hŭ ilmu, inăn Islam drei pơnang drei ngă ka. Nah, ilmu khăn hŭ phlai pơka, khăn hŭ pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tual ta drei ngă ñu ka. ورد في الأثر: اعلموا ما شئتم أن تعلموا، فلن يؤجركم الله حتى تعملوا. Hŭm ana ñu lĕ, brei hư̆ tuah nao, pơsrăm mơku nao, tơmơ̆ majlis ilmu nao, tuah pơmôl ilmu nao. Nah, ilmu rơbŏh hư̆, hŭ mai mơkni năn, mơku mai ploh mơkni năn, فلن يؤجركم الله. Allah Subhanahu wa Ta'ala hŭ ka brei pahla na pă phŏng hư̆ ôh, حتى تعملوا. Sehingga drei amal ngă tui hơkĕ hơkĕ kông drei tuah hŭ mai ploh. Hơkĕ hơkĕ kông drei mơku, hơkĕ hơkĕ kông drei măt thâo mai ploh, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka brei pahla brei kơ drei ôh, rơhôt tual ta drei ngă ñu ka. Inăn srăm hŏng hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam lĕ, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Hŭ ka hŭ iman pĭng ling sempurna ôh, hơgang-hơgang mơ̆ng čơmnăm phŏng hư̆. حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Sehingga hư̆ gơnam hơtian hư̆, yua kơ hư̆ gơnam gŭm hư̆ eng. Inăn gơnam sua lĕ, drei či gang kông păn sasana Islam, ta drei ka thâo ôh rư kơ yua pơ. Pŭ gơnam hơtian drei yua kơ drei gơnam gŭm drei eng mơkni năn. Inăn drei thâo lĕ Islam tiêm tiê čĕ kơ ta pơkĕč brei drei mơkni năn, kơ djă ta gơnam hơtian drei. Djă ta gơnam hơtian drei yua kơ drei gơnam gŭm drei eng. Inăn sua lĕ drei gơnam ih tŏ. Hơpĭn lai drei hŭ ka gơnam ôh hơtian drei, yua kơ drei gơnam gŭm eng mơkni năn. Kơ hŭ nai lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŭ ka kŏt pahla brei drei ôh. Ilmu kông drei thâo mơkni năn. Inăn drei thâo lĕ Islam đăm rơ̆ brei drei gơnam hơtian drei yua kơ drei gơnam gŭm drei eng. Inăn hơpĭn lai drei gơnam ôh, makna lai drei hŭ ka pĭng ling nai iman rơbŏh drei či gang kông păn sasana Islam ôh. Nah, inăn tơmơ̆ nao lŭm ila hasad. Djă kơ tơng jing drei gơnam ôh, makna lai drei hŭ kơ tơmơ̆ ôh. Hơtian tơkai mă kơnia anŭn. Mơnă laĭ tơkai ƀu sifat, ƀu kơmnŭt laĭ čă tai nao ti ngŏ hơtian tơkai. Mơnă laĭ tơkai hŭt kơ tơma mă kơnia anŭn, mơnă laĭ tơkai pơmoh. Tơkai hŭt sifat nasa, ih laĭ sifat hasad. Čă tai nao ti ngŏ hơtian rơbŏh tơkai. Anai hơpĕn laĭ ih laĭ hasad. Čă tai, ih laĭ čă tai kơ ñu ngă pơgai mujtama. Lŏm sahakôm hasa kơ pơgai wĭ ndiah. Hă? Pơgai mơhăn tơrai. Hơpĕn laĭ ƀu kul hasa ñu kơ tơma ôh nao pă hơtian ñu. Ñu ƀuh hơtian ñu. Plei tơgăp ao, hŭ tơgăp ao kông siam. Gơ̆ mă hŭ yôm, gơ̆ mă lơkeh lơkong. Anŭn, ñu hŭ sifat nasa, khăn pơgai hơtian ñu mă kơnia anŭn hŭ ôh. Khăn pơgai hơtian ñu mă kơnia anŭn wĭ ndiah. Hă, tơgăp ao kông hơtian ñu hŭ mai mă kơnia anŭn. Anŭn hŭ anai laĭ tơkai tui hŏng hơtê Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hơtê Nabi pơđar tơkai gơnam. Pŭ gơnam mă kơnia anŭn, ñu hŭ khat ƀơ̆ng kơ ôh, ñu hŭ pih pel wơlia, ñu hŭ pih tơgăp kơ ôh mơ̆ng tơkai. Nă, hŭ pih pel wơlia, hŭ pih lui kăk, hŭ pih tơgăp ao ôh, hŭ čơmnai tơgăp ao ôh mơ̆ng tơkai. Ñu sơnăng, ñu djuăl sơmgăp tơkai či gang kông păn sasana Islam. Ƀuh hơtian tơkai hŭ tơgăp ao siam, hă, tơkai trĕk ôh, tơkai sơbai tai. Kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai nikmat, kông siam mă kơ nao ti ngŏ hơtian tơkai či gang kông păn sasana Islam. Či gang kông păn sasana Islam. Hă? Yua laĭ tơkai hŭ dua ôh, hă, pơgai tơgăp ao, kông hơtian tơkai tơtul hŭ mă kơnia anŭn hŭ bơrkat ôh, kơ tơkai kŏn tơkai hŭ ê tai laĭ, tơkai ŭn pun. Anŭn, ñu yang hơi nă kơ tơkai hŭ ê tai, ŭn pun nao ti ngŏ hơtian tơkai kông kơt hŭ tơgăp ao mă kơnia anŭn. Anŭn tơ ih nao pă hasa hadis. Nă, tơkai thâo laĭ Nabi kơ či kơmru, hă, siam. Mai pă tơkai či gang kông păn sasana Islam, či pơseh tơkai tŏ lăm ih laĭ umat rơbŏh kơt. Anŭn, găl găl tơkai či gang kông păn sasana Islam, kơ čăt tŭk Nabi, kơ či kơmru rơbŏh tơkai sơmgăp tơkai ngă tui. Anŭn lăm čơmnam kơmru rơbŏh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sơmgăp tơkai ngă tui mă kơnia anŭn, ih hă nao pă hasa hadis. Kơ laĭ, kơt sua nao pă sa orang lơkai laĭ: Atuhibbul jannah? Atuhibbul jannah, ta hơ tơmơ̆ kơ gơnam syurga rơbŏh Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ ôh? Qala, sa orang lơkai kơ laĭ: Na'am ya Rasulullah. Na'am ya Rasulullah. Hŏ. Hlăn tơmơ̆ kơ rơkâo gơnam syurga rơbŏh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala, anŭn Nabi sallallahu alaihi wasallam kông jai laĭ kơ: Fa ahib li akhika ma tuhibbu li nafsik. Anŭn pơgah hơ gơnam hơtian hơ nao. Pơgah hơ gơnam hơtian hơ, yua kơ hơ gơnam gŭm hơ eng. Yua laĭ hơ khăn hŭ syurga rơbŏh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yua laĭ hơ gơnam syurga rơbŏh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pơgah hơ gơnam hơtian hơ, yua kơ hơ gơnam gŭm hơ eng. Zaman tơkai găl kai anai kơ ih laĭ zaman pô pêng tơdơi, iblis syaitan. Syaitan manusia rŭ kơ syaitan jin. Ñu nao syaitan, ñu mta syaitan jin hŏng syaitan manusia. Inen drei mjai mơgơ̆ng syaitan manusia. Kơ yua ka lăn hŭm mjai mngŏ mơi bloh mă kơni năn yơh. Kơ ha čumnuôn manusia năn kơ ñu thâo hơkĕ hơkĕ kông ñu ngă, hơkĕ hơkĕ kông ñu snăng lĕ Islam hŏ khăn hŏ ôh čăm năk năn. Kơ pơnta, ih lĕ ñu lah ƀok syaitan. Nah, ñu lah ƀok syaitan ñu čuh čgă. Inna syaitan lakum adu. Pơkŏt na syaitan hŏng hơi nơ hơi Ibnu Adam, hơi Ibnu Adam kơ jing sơtrâo. Inen syaitan kơ jing sơtrâo, hơbĕ lah ih lĕ sơtrâo, ñu hŭt kơ ôh. Hơkĕ hơkĕ kông drei ngă nao siam. Nah, ih lĕ syaitan, ih lĕ sơtrâo, hơbĕ lah drei ngă nao ih lĕ siam, kơ ñu tơkơ mơi tŭp skat. Riêng stia, ñu mơi čhŏl drei ktŭn. Hă? Hŏ khăn drei ni hŏ čŏk čai hŏ siam kơ ôh, lăm ជីវភាព ruh nâo rơboh drei. Ŏng ŏng tian tian kông lô hormat. Zaman drei găl gai ni kơ ñu đong lô. Hă? Pơka pơka kông drei lah ƀok syaitan. Pơka pơka kông drei lah ƀok syaitan. Drei djŏ čĕ gup drei, drei djŏ đong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hơkĕ hơkĕ kông drei thâo lĕ ngă nao Islam hŏ khăn ôh, Islam hŏ ƀơ̆ng kuap ôh. Inen drei djŏ đong Allah Subhanahu wa Ta'ala, brei tai drei ni ñu ha čih sat. Ñu tơkơ tơmư. Hơkĕ hơkĕ kông Islam khăn hŏ. Drei smiăng, drei mơ̆ smiăng, drei smiăng, smiăng sunat, rŭ kơ smiăng fardu, smiăng kĕ kơđeh. Drei djŏ pơčĕ na čubu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hŏng drei đŏ. Ya Allah, ya pô kâo hư pah hơčih, pap tih tai kâo hai wĕ. Hă? Đơ̆ng ƀi kâo ngă ibadat na čubu, na pă hư, hŏng siam mơkư. Hă? Ibadat kông hư tơtuôl mơ̆, hư tơtuôl skual. Kông hư, ibadat kông hư ngă kâo ngă nao hư kŏt mơpiah, hư pơmol mơpiah, brei kâo tŏ ti hơgai kông kâo akan hĭn tơm mơ̆ng hư pơtih. Nah, bơnăn kông drei djŏ đŏ, nah, drei thâo yơh găl gai ni nah, pơka lĕ djŏ, pơka lĕ halal, pơka lĕ haram. Nah, pơka lĕ halal, pơka lĕ haram kơ phĕ lô drei thâo. Tŭ ƀi ih lĕ čim bơgĭm kông hŏ akal ôh, kông ñu thâo ơi. Pơka lĕ halal, pơka lĕ haram tơ ih. Mñiêu. Rŭ kơ mñiêu, phisa drei mnơ̆ng mă ih lĕ mñiêu, mnơ̆ng ih lĕ mñiêu. Drei pơčana ih, hơbĕ lah ñu mơi klĕ kan rŭ kơ makanan drei lô drei nă. Ñu hŏ ƀơ̆ng nao drei ôh. Ñu đuaĭ, ñu pĕ nao ƀơ̆ng lăm klei, mlai mlă. Phŏt mơ̆ng mta mnuih. Đe sa kơ, đe sa lĕ pơka ni haram ni nă sơmgăp ñu nă. Ñu ngă ni hŏ djŏ ôh. Ñu nă ñu thâo. Yua lĕ trăp ai kông drei brei ñu ƀơ̆ng hŏng tơl wă. Ñu ai lĕ ñu ƀơ̆ng mnă manusia. Nă ñu hŏ ôh. Ih anŭn lơpeh lơpeh nao kơi, ih lĕ drơi či manusia Allah Subhanahu wa Ta'ala brơi akal, snơ̆ng khia pă hlai djŏ, pă hlai čŏng kơ drơi thâo. Nă, drơi pơčana, ih lĕ ñu čim bơgĭm kông Allah Subhanahu wa Ta'ala khan drơi lĕ phŏng ñu, Kâo hŏ brei akal ôh. Nă, anăn kâo brei akal nao sung map tơ nư čô Adam mơ̆n. Anăn, insya Allah, drei pă lu lu đăo nao jơbŭ Allah Subhanahu wa Ta'ala, pă hơčih tai drei ngă nao kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtuôl mơ̆ amalan nao rơbah drei. Insya Allah. Anăn si čŏng kroi hŭk yơh, hŭk đa drei pă lu kăn đăo nao jơbŭ Allah Subhanahu wa Ta'ala, brei Allah Subhanahu wa Ta'ala hidayah, čai khan pă lai halal, pă lai haram, hloh nao brei tai drei nit kơ ngă ñu. Đăm ƀai hŭ tơtuôl plei pơka kông siam mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anăn pơčăp ñu, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.